Ohin, ami hakarak aproveita oportunidade ida-ne'e, ba públiku, relasiona ho formasaun no anúnsiu ne'ebé ohin hahú, ohin de'it, no hotu agora, atu sai ba públiku katak atividade ne'e iha atividade maibé adisionál sira seluk orsida ami sei fó sai. Atividade rua ne'e mak hanesan formasaun no preparasaun ba bolsa de estudu nian, ne'ebé sei hahú abertura ba públiku iha rol 14 ka 24 fulan Marsu tinan ida-ne'e, no remata iha 22 fulan Abríl. Atividade ne'e sei hala'o iha ne'e, sei hala'o iha munisípiu hotu-hotu iha menus Dili, maka sekarang sei halo iha. Dili halo iha ne'ebé, diretór? Dili halo iha ne'e. Oh iya, mós ida-idak nia munisípiu. Agora atu informa katak bolseiru ne'e totál ema hira. Ema totál iha 1300. Bolsus ida-ne'e mak sei atribui ba regra anteriór ne'ebé iha. Kada bolseiru ne'e mai husi nivel ensinu ida ne'ebé. Husi, karik ita atu ko'alia de'it husi SD, SMP, SMA no universidade. Ne'ebé ida-ne'e ha'u fó jerál de'it. Agora, kada munisípiu ema hira-hira. Kuandu ita ko'alia ona kona-ba 1300, ne'e ita-boot sira interpreta no fahe rasik. Ne'ebé hotu-hotu atu entende de'it ida-ne'e, ne'e títulu. Agora, iha rai-liur iha ka lae? Sin, iha rai-liur iha, maibé ne'e 65 pessoas, cinco por cada município. Ba de'it ida ne'ebé maka iha ensinu superiór, ka universidade. Universidade ne'e nia to'o hira, nia iha de'it lisensiatura. La ba tan tanba lei rasik mós ko'alia to'o de'it lisensiatura. Tanba ne'e kuandu liu ona ida-ne'e nia na'in buka rasik osan. Ou rekorre dalan seluk. Ida-ne'e mak iha regra sira-ne'e. Agora, ba ensinu superiór ne'e, ema totál hira, ema 650. Ba ensinu sekundáriu hira, hamutuk 325. No SD ka, ida be ki'ik liu, mak 65, kada munisípiu ida ema lima de'it. Sira SMP ne'e iha ema hamutuk 195, munisípiu ida 15. Ne'e kona-ba bolsa de estudu ninian. Atividade sira sei hahú, señór diretór mak hamriik iha ita-boot nia sorin ne'e sei orienta ninia tékniku sira, ba hamutuk ho CCLN munisípiu, liuhusi sekretáriu ezekutivu sira hotu hamriik iha ne'e. Sira hotu-hotu sei halo servisu, hahú iha dia 24 de março, no remata iha dia 22 de abril. 24, ohin dia hira, ohin dia 18. Ne'ebé loron hira tan. Agora, ko'alia mós kona-ba hahú iha, kona-ba pensaun, preparasaun ba pensaun ninian. Liuliu ba segundu rejistu ne'ebé ba foin daudaun. Sai hela kontestasaun, reklamasaun, lamentasoens, protestu. Ba sira ne'ebé maka dadus ne'e loos ona no la iha reklamasaun, kontestasaun. Sira bele hatama sira-nia dokumentu sira ne'ebé maka hahú orsida sai resibu sira-ne'e sei anunsia sai hotu, sei ba haree ida para ida-ne'e. Liuhusi CCLN iha munisípiu hotu, sei hahú iha loron 1 fulan Abríl, no remata iha loron 30 fulan Juñu 2025. Kleur uitoan ka lae, loron 90, 90 dias, fulan tolu. Ida-ne'e. Nia bele halo iha ne'ebé. Nia bele, nia rekerimentu ne'e bele hatama husi ne'ebé de'it, maibé importante mak tenke liuhusi CCLN munisípiu sira. Tanba iha ema balu partisipa iha fatin ida, iha ema balu hela iha fatin ida, hirak ne'e hotu. Agora, atensaun, prazu reklamasaun, kontestasaun ba segundu rejistu, ba kombatente no mártir libertasaun nasionál editadus nian. Dokumentu kuandu la iha tanba, atensaun. Iha balu dala ruma fiar an hela katak ninian ne'e loos ona. Maibé nia kuandu hatama rekerimentu mai iha ema seluk ne'ebé hatene hela ninia pasadu halo protestu, ninia dadus ne'e sei pasa pendente. Atensaun. Tanba ita ema ne'e labele fiar an hanoin dehan ita subar ke sala hotu-hotu, ita loos hotu de'it ona. Maibé keta haluha ema seluk mós hatene hela ita-nia sala sira, kontestasaun ka reklamasaun. I mai iha ne'e, dala ruma hotu-hotu mai ne'e dehan sira baze de dadus mak servisu hodi pending ka hapara, lae. Kuandu ne'e ami sei hatudu. Reklamasaun ida-ne'e hasoru ita-boot, tanba ne'e mak ita-boot nia dadus pending. Ne'e tenke akontese, i sei akontese. Hahú loron 18 fulan Marsu tinan 2025, ohin ita hala'o atividade iha ne'e. I ami aproveita fó sai ba. Hakarak aproveita mós fó sai ba ita-boot sira katak horisehik iha reuniaun ida ho CCLN, administrasaun CCLN tomak ne'e, hodi anunsia ba públiku ida karta i komunikadu, karta avizu ida, estensaun ba prazu fulan ida tan, ba reklamasaun sira hotu-hotu ne'ebé mak sei iha tanba lamentasaun sira, ami estende tan fulan ida. Aproveita mós primeiru rejistu ninian ne'ebé durante ne'e pendente hela, reklamasaun iha hela, kontestasaun iha hela, iha CCLN, iha munisípiu hotu-hotu, tanba estensaun ita, agora data tan lae. Loron definitivu 60 dias ka fulan rua, ninia estensaun labele boot liu fali loron definitivu tuir lei rua. Agora, ida seluk ikus, atu fó-hatene informasaun ba ita-boot sira katak to'o data ohin ami simu ona reklamasaun ho kontestasaun hamutuk 35.617. 35.617. Reklamasaun ho kontestasaun sira ne'ebé maka tama mai durante ita-boot sira hotu-hotu akompaña no ami fó sai be. Kada munisípiu ida-idak ninian, mas ha'u hanoin di'ak liu munisípiu ida-idak ha'u la presiza ida, menus munisípiu Baucau, maka ninia dokumentu ohin seidauk mai iha ne'e, mas por enkuantu munisípiu sira seluk ne'ebé ha'u la temi naran, hamutuk agora maka 35.617. Karik ita-boot sira ba públiku tomak preokupa ona katak hira ne'e, hira mak sei hasai, hira mak sei hatún, hira mak sei hasai, ida-ne'e seidauk. Ida-ne'e seidauk. Ida-ne'e só bainhira hotu tiha ona mak ami foin fó sai ba públiku katak reklamasaun ba ema ne'ebé la partisipa, ka dadus falsu, tanba ninia falsifikasaun definitivu ne'e kuandu iha ona desizaun ne'ebé maka ami identifika. Mas por enkuantu dadus ne'ebé ami simu, i agora daudaun señór diretór hamriik hela ita-boot sira-nia sorin, ne'e nia akompaña dadus ne'e permanente, iha oras ba oras, iha loron ba loron, iha semana ba semana. Tanba iha dadus balu ke ita hatene liuhusi dalan online sira ita hatene hela. Tanba online ne'e funsiona iha CCLN munisípiu 16 kompletu. Pelumenus ida-ne'e maka informasaun ba loron ohin nian, ba atividade loron ohin nian. Obrigadu ba ita-boot sira. Iha buat ruma? Exelénsia, ligadu ho bolsa estudu ba veteranu rua, ita-nia públiku preokupa ho vista veteranu. Iha balu ne'ebé ke uza vista veteranu ne'e, hodi rejistu ho hetan bolsa estudu. Karik iha ka lae, la'ós veteranu nia oan ne'ebé uza vista ne'e hodi halo rejistu, iha ka lae? Seluk ida? Lae. Imi hatán katak ne'e lae. Tanba ne'e, ema ne'ebé atu iha direitu ba hetan bolsa de estudu, tuir lei artigu 23, hatete ona katak nia ne'e rekoñesidu, aprovadu i validadu. Oinsá mak ita-boot sira dehan lae, tanba Be dadus ami mak kaer, oinsá mak imi dehan fali lae. Públiku dehan lae, hanesan fali dadus, públiku mak kaer. Sedangkan dadus ne'e iha ministériu. Ami hatene dehan ema ne'e mak ne'ebá. Se ema seluk ka públiku la reklama dehan ema ne'e falsifika dadus, signifika nia definitivu. Betul. Bainhira atu komprova dehan ema ne'e falsifika ka lae, ema ne'ebé hatene tenke halo reklamasaun, tuir regra ne'ebé baibain ami fó sai iha públiku. Nia ne'e reklamadu, kontestadu no prosesu judisiál sai ema ne'e la'ós kombatente. Mas se la iha ema ida reklama, nia dadus ba taka, taka ne'e la iha ema ida halo reklamasaun kontra nia. Kuandu mai insere baze de dadus la iha kontestasaun, protestu com a solo nia, é rekoñesidu komu kombatente, ten direitu, ten lei para hatene. Seluk ba liga fali ba dokumentu pendente primeiru rejistu 2003 ou 2005. Karik mak laran rejistu ona iha dokumentu hira maka ita rejistu ba pendente ne'e? Ami agora mak foin be, foin fó sai ohin ne'e, ne'e ita-boot husu dekretu totál loloos mai ne'e, ne'e ministru ida-ne'e mak informa ba mós, ministru ne'e, ne'e hanoin ba loloos ne'e kan. Maibé anúnsiu sai ne'e atu dehan dadus pendente sira ne'ebé mak durante ne'e iha, sira bele aproveita ona 30 dias ka estensaun fulan ida-ne'e para hatama hotu dala ida ne'e. Maibé antes ne'e ita halo ona. La kompletu ne'e sin. Ami iha duni iha 4000 e tal, maibé ne'e la'ós definitivu. 4000 e tal rejistadu, mas la'ós definitivu, tanba dokumentu manuál balu sultan sa'e ba ne'e, iha hela mós komisáriu sira. Ne'ebé iha a partir ohin to'o dia 17 de abril ne'e, ami sei arruma hotu hirak ne'e, mak bele fó sai ba públiku katak totál loloos. Esplika uitoan razaun fundamentu prolonga tan deklarasaun protestasaun ba iha Ministru Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál nian. Estensaun nia razaun baze ita atu dehan rua, mas di'ak liu ida de'it ba, ne'e ka? Razaun ida seluk. Iha kontestante balu ke atu tama kontestasaun mai, mas ema ida atu sai testemuña. Hodi nia asina nia dokumentu ne'ebé mak lori mai tama ne'e, ema ne'e iha fali fatin seluk. Ne'e mak razaun primeiru. Razaun segundu, ami aproveita mós prolongamentu ida-ne'e, enkaixa kedas dadus pendente ida primeiru rejistu ba hotu dala ida, para ita bele dehan problema. So, di'ak liu ba oin, ita hasoru seluk, mas duké ita bá repete nafatin reklamasaun, kontestasaun, komunikadu de imprensa, konferénsia de imprensa, ida halo ninia. Exelénsia, ita ho estudu ne'e, mártires no kombatentes ne'ebé rejistu iha 2020, 2009, sira-nia oan ne'ebé iha direitu. Ne'e seidauk. Segundu rejistu ne'ebé mak agora tama hela kontestasaun, reklamasaun, ne'e seidauk, ne'e ka? Mas 2026, temos bele tama. Tanba se iha prosesu reklamasaun, kontestasaun, ne'e tuir artigu 13, rejistu, iha hela prosesu nia laran seidauk válidu hanesan buat ne'ebé rekoñese artigu 23, ne'e ka? Ne'ebé komu prosesu agora sei la'o hela, ne'e hotu ona, aban-bainrua mai tinan oin sira-nia direitu ne'e bele konsagra mós iha ida-ne'e, mas por enkuantu agora ne'e. Sua Exelénsia, oinsá perspetiva husi ministru ne'ebé mak fó oportunidade ba mártires no kombatente nia oan sira hodi hetan direitu atu hetan bolsa estudu? Perspetiva ne'e la'ós ministru nein sekretáriu Estadu mak halo, lei mak fó. Ne'ebé lei mak fó, ami apenas implementa de'it lei, ne'e? Obrigadu. Exelénsia, bolsa estudu ba sira ne'e atu eskola rai-laran ka ba rai-liur? Rai-laran, iha rai-liur, ohin ha'u esplika ne'e, ne'e gosta husu. Ya, karik iha rekizitus ne'ebé maka presiza benefisiáriu sira preenxe para atu hetan bolsa estudu? Rekizitu. Orsida tékniku sira iha munisípiu hotu-hotu, sira mai aprezenta sira-nia valór, valór últimu ne'e sai sasukat atu determina katak nia bele hakat liu barreira ne'e ka lae. Ne'e ka? Ida-ne'e. Exelénsia, benefisiáriu ba programa ne'e, husi inísiu to'o 2024, mais ou menus, benefisiáriu ba programa. Programa ne'ebé ida-ne'e? Bolsa estudu ba veteranu. Ida-ne'e ohin ami la preparadu lori mai ne'e para atu fó resposta ba ita-nia perguntas, ne'e ka? Ne'e orsida fó fali númeru seluk ida ba inventa, ne'e ka? Mas em princípio, aban-bainrua ita-boot sira hakarak mai husu fali ida-ne'e, aban-bainrua mai ba, ne'e ka? Exelénsia, asuntu seluk karik bele. Karik bele relata uitoan progresu kriasaun Banku Veteranus. Haree, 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 haree ita-boot jornalista sira. Komunikadu imprensa ne'e tujuan objetivu ba halo asuntu ida oin. Sira husu fali banku. Bom, loloos ne'e ita-boot sira ba entrevista prezidente CCLN, señór Diak Lema. Loloos. Maibé lae, buat ida tanba dala ruma ha'u kontrola iha fatin-fatin ema hatene dehan buat ne'e ha'u mak halo fali, la'ós CCLN ida, ne'e mak sala. Mas lae, buat ida bele fó informasaun. Hotu-hotu iha ninia progresu la'o hela. Ha'u horibainhira hatete tiha ba ita-boot sira ona. Loloos mós ita-boot sira bele hakat liu ba, ou sorry. Atu sai banku provizóriu, banku be, agora daudaun ba fatin mós sorry ne'e. Hodi ami halo konstrusaun ba be fatin definitivu loloos. Ba ida mak agora iha ona. Lisensa provizóriu Banku Sentrál fó tiha ona. Preparasaun sira-ne'e, persentajen lubuk ida mak ita atinje ona, no hein konklui para bele hetan autorizasaun definitivu husi Banku Sentrál. Totál benefisiáriu ne'ebé maka atu hetan bolsa estudu iha tinan 2025 ne'e na'in hira? Ha'u hatete tiha maka fala, ha'u ohin dehan tiha 1300 ne'e ita-boot la komprende ne'e. Agora 1300 ne'e dehan saida? 1300 to'o. 1300 to'o. Obrigadu. Exelénsia, atu kona-ba ita lansa ona, Sá ba husu diretór kompañia iha hela Manileu. Tanba ministru la'ós diretór kompañia, ne'e ka? Maibé loke ba ne'ebé? Ofisina iha rai ne'e, la iha ofisina ida ba privadu, loke ba ne'e ba família uma laran ne'e ka? Maibé informasaun detalle di'ak liu, firma ho diretór CNCB, ne'e ka? Mas em princípio ne'e loke, la'ós loke, se loke de'it ba be. Ema na'in ida rua, ita bá loke ofisina boot ida halo saida. Mas ministru ne'e sekretáriu Estadu, se na'in hira ne'e la'ós diretór CNCB, ne'e ka? Kompañia ne'ebá naran CNCB. Agora ministru ne'e ministru asuntu kombatente da libertasaun nasionál, ne'e ka? Obrigadu. Nada. Obrigadu. Gosta repetir.